Гәылрыԥшь араион аҿы иаарту аиԥылара Аԥсны амедиа ҿыцқәа рпроектқәа рӡыргара еиднакылеит қәралеи занааҭлеи еиуеиԥшым ауаа. Араҟа иҩныҩуан ахшыҩзцара ҿыцқәа. Аусмҩаԥгатә ааиртит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа. Иара иазгәеиҭеит Гәылрыԥшь араион аҿы ишырацәоу еиуеиԥшым азҿлымҳара зҭатәу ахырхарҭақәа, атуризм аминистрра уи ахырхарҭала ацхыраара шыҟанаҵо. Что вот конкурс, который сейчас объявлен, на него надо обратить своё внимание, особенно молодёжи, для того, чтобы попробовать реализовать свои идеи, мечты. Вот Гулрыпш как один из, значит, интересных туристических регионов, где потенциал туризма до конца не раскрыт туристический, да, с появлением аэропорта, безусловно, динамика другая стала, всё это понятно, но мы знаем, что здесь есть и Кодорское ущелье, наверняка знаете, что сейчас какие-то ремонтные работы будут проводиться в туннелях, дорогу как-то приводить в порядок, может, не в полной мере, но всё же. К большому счастью, у нас есть сограждане, которые сами со своей инициативой строили объекты размещения и в Кодорском ущелье. И мне кажется, вот такого рода людей и такие инициативы нужно поддержать. Потому кому, как не вам, жителям самого района, не поучаствовать в таком конкурсе и не стать победителем. Уажәнатә 400-ҩык рҟынӡа Аԥсны амедиа ҿыцқәа рхы аладырхәырц рыҽҭаргалахьеит. Абас еиԥш иаарту аиԥылара иабзоураны урҭ еиҳагьы еиҳахап ҳәа агәыӷра ааирыԥшит Аԥсны акоманда афиналист Гьаргь Габуниа. Иара иҳәеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа араионқәа зегь рҿы ишымҩаԥгахо. Хықәкыс иҳамоу убри ауп, абра аконкурсқәа ҩба мҩаԥысуеит. Даараӡа иаҳҭахуп ауаажәларра, араион иқәынхо, ҳабжьы заҳауа зегьы абри аконкурс рхы аладырхәырц. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны иаҳҭахуп азҵаарақәа змоу рҭак аҟаҵара, анаҩсан арегистрациа аганахьала азҵаарақәа змоу ӡәыр дыҟазар, иара абра ҳаиԥылара шцо ацхыраара ҟазҵо аҷкәынцәа ҳамоуп, ҳаицхырааны ахалархәра зҭаху зегьы алшара роурц абри изы аҭагылазаашьоуп ҳгәы иҭоу. Ирацәан еиуеиԥшым ахшыҩзышьҭра ҿыцқәа. Урҭ рахь иаҵанакуан агәамсам ақәгара, зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы аспорттә тәқәа реиҿкаара, иара убас ашкол хәыҷқәа рзы абаҩрҵәыра аурок амҩаԥгарҭатә уадақәа реиҿкаара уҳәа араион иахәаша ахырхарҭа рацәа змоу апроектқәа. Аиқәшәара иалахәыз иазгәарҭон аконкурс Аԥсны медиа ҿыцқәа араион аҿы азҿлымҳара шамоу, аринахыс уи еиҳагьы ишеиҳахо. Ҳраион аҿы азҿлымҳара зуҭаша рацәаӡаны иҟоуп. Иаҳҳәап, Гәылрыԥшь араион аҩада абри Кәыдры аҩхаа аҿы даара аҭыԥ бзиақәа иҭҵаам, инагӡаны ҳауаажәлар ирзымдыруа аҭыԥқәа ыҟоуп. Уаҟа аус здуулаша уи аганахьалагьы иҟоуп. Абыржә абра излацәажәо нас иҵегьы апроектқәа, иаҳҳәап, аҭыԥқәа, аспорт дәқәа, адәмаҷқәа, аҿар рҟазара ирымоу абаҩхатәра ахьаадырԥшыша аҭыԥ, уагьы ухы иаурхәар ҟалоит ари апроект ҳәара аҭахума? Иаҳҳәап, ҳара ара ирыдаҳгалар ҳҭахуп, ҳара ҳашкол аҿы иахьа аспорт зал ҳамаӡам. Иҟоуп, аха иара унаҩны уҽазыҟауҵартә, ухы иаурхәар ҩыза аҭагылазаашьа амаӡам, аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Убри аганахьала апроект ҳгәы иҭоуп ирыдаҳгаларц, ирҳәо ҳбап, уи еиҳарак изыхо аҿар. Уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аҿар роуп. Сгәы иаанагоит, араион аҿы мацара акәымкәа, аҳәынҭқарраҿгьы адгылара ауеит, даара ибзиоуп Аԥсны акоманда ҳәа иҟаҵоу убас аиҿкаара, аԥхьаҟа, нас, ахәарҭоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳхы алаҳархәырц ҳгәы иҭоуп, даара иаҳгәаԥхоит, ибзиоуп. Иааҳартыша рацәоуп, макьана аус здаҳулаша рацәоуп азыҳәан аԥхьаҟа сгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳхы иаҳархәоит ҩыза аҭагылазаашьа, алыҵшәагьы ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Убас сгәы иаанагоит, нас иахьа адырра заҳҭаз зегьы, аӡәы днымхакәа зегьы мҩахыҵит, зегьы агәаҳәара аадырԥшит, абри рхы аладырхәырц. Аԥхьаҟагьы, нас, аӡыргара ауеит, ауаа иаҳахоит ҳәа сгәы иаанагоит, изҭаху рхы аладырхәырц. Аицлабра Аԥсны медиа ҿыцқәа рахь ашәҟәы аҽҭагалара ҟалоит цәыббрамза 15-нӡа. Уи рхы аладырхәыр рылшоит ажурналистцәа, аблогерцәа, апродиусерцәа, асценаристцәа, арежиссиорцәа, апресс-маӡаныҟәгаҩцәа. Гәында Шьоуаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.